Yebanta sihlalani phansi ke sanhlala phansi yewethu kwi-ad hoc committee ke namhlanje bekuye ulomntana uNkabinde. Yava uNkabinde ke bantu asengubani? uNkabinde ngu-Chief of Staff ka-Suspended Minister of Police uSenzo Mchunu. Yava, so uNkabinde ke bekwi-ad hoc committee ke namhlanje. Hayi fine. So ke ngoku if niyamkhumbula kakuhle bantase uNkabinde was introduced to us ngela xesha kwakhe kwenziwa i-search and seizure kwakhe. Yabo, so after kwenziwa lo search and seizure kwathathwa i-gadgets zakhe and all of that, wabiza i-media briefing. Yabo, wabiza i-media briefing wabesitsho ke bazithathiwe i-gadgets zakhe and that if uyabulawa kwaziwe uba ubulawe ngalamapolisa kwathini wayethatha zonto. Niyibukele la interview kaNkabinde ngalamini wayesenziwa i-search and seizure, wayithatha personal lando yala search and seizure ke bantasi. Hayi ke fine. So ke ngoku uNkabinde izinto ezi-involve yena kuyo yonke lento yezizityholo ke ngoku zika General Mkhwanazi. uGeneral Mkhwanazi uclaima into yokubana wasendela okanye wafonela uNkabinde wamsendela nenamba ka Brown Mokgotsi, wambuza ba uyamazi na uBrown Mokgotsi. Waphendula uNkabinde wathi uBrown Mokgotsi yi-close associate kabani kaMinister Senzo Mchunu. Yava, lonto leyo ithethwe nguNkwali Enkosi esithi ithethwa nguNkabza lo. So uNkabza ke ngoku uya-ad hoc committee because kufuneka confirmile bana wayithetha nyani nalonto kwiNkwali Enkosi. Enye into ke ngoku uNkabza arhaneleka kuyo yeyobana uNkabza kaloku ungulo wathi efonelwa nguGeneral Mkhwanazi wamrekhoda. Niyakhumbula la recording yakhe yadlalwa kuMadlanga Commission. So ke ngoku uNkabza funeka ayoconfirma ke ngoku bana wazirekhodela yena ngokunoko kwakhe okanye wathunywa nguMinister Senzo Mchunu ba arekhode bani uNkwali Enkosi, so that sizoyazi ba ii-charges zileya against bani uMinister lo wanika i-instruction okanye uNkabza lo ngorekhoda umuntu engamxelelanga ba uzamrekhoda. So ke ngoku uNkabza bekufuneka ezophendula ezonto ke ngokuba ndasezimbini basically namhlanje kwi-ad hoc committee. uNkabza wayibhatyaza zisaqala because uNkabza uthi yena wayengamazi uBrown Mokgotsi. Uthi uNkabza wayengamazi uBrown Mokgotsi, ekungamazini kwakhe uBrown Mokgotsi uzomazi uBrown Mokgotsi ngoske athi uMinister Senzo Mchunu kuNkabza athi Nkabza ndicela ufacilitate i-meeting between mna noBrown Mokgotsi nabantu base-Northwest. Yava, kutsho uSenzo Mchunu utsho kuNkabza. Uthi uNkabza after that uMinister wamsendela yena Nkabza wamsendela inamba kaBrown Mokgotsi. That's how he got inamba kaBrown Mokgotsi as uNkabza. Kwabuzwa ke ngoku uNkabza kwakunini ngoko ngokusendelwa le number. What it was between October and November. Okay, sharp Nkabza. Yava, azophinda athi uNkabza yes i-call esuka kuNkwali Enkosi yangena nyani yambuza ba uyamazi na uBrown Mokgotsi. Wathi omnye ewe ndiyamazi. uNkwali Enkosi wasenda inamba ebuzayo apha kuNkabza baNkabza yile ngulo Brown Mokgotsi umaziyo nalo inamba yakhe nalena. Wathi uNkabza yes inamba yakhe. Yava, kuthiwa yenzeke ntoni, yenzeke nini lo conversation between wena noNkwali Enkosi ba uNkwali Enkosi econfirma ba uyamazi na uBrown Mokgotsi and inamba yakhe nale. Wathi uNkabza lo conversation yenzeke nge-30 kaSeptember of 2024. Hayi, wathwasa unomvalo pha kwi-MK ke ngoku lo thanda uthi ot ke wathwasa unomvalo wathi njani kaloku bana wena uthi ngo-October November ubungamazi uBrown Mokgotsi but ngo-September before October November wena you are confirming to General Mkhwanazi bana wena uyamazi uBrown Mokgotsi and a close associate minister. So uzama utheni kanye apha Nkabza. Wathi uNkabza yey nindiyeke because ana-gadgets. Bendizazifumana apha ezo dates andinguloka lokho athathela ii-gadgets zizinyanga ngoku ndingesana-gadgets. Uthe inyanga wathi inyanga iphelile gungqu andinazi-gadgets so nicimba ndizazithatha phi dates.
kwathiwa but Nkabza kaloku ngelaa xesha ubhala istatement sakho, ngelaa xesha usifunda istatement sakho, awuboni wena uba ikhona into engahambi right apha okanye into ubuphezu kwayo ibikuphika le call kaMkhwanazi uba wena uconfirmile uba uBrown Mokgotsi uyamazi and uclose kakhulu neminister. Ithini into yakho Nkabza? Wathi uNkabza ndicela ndiyeke because bendingenazi gadgets. Yava? Kwathiwa hayi ke ngoku kanti uyisusile uNomvalo. Hayi zangeni honorable members. Kwathiwa hayi kahle wena Nkabza, wena ulixoki wena kahle wena you are misleading us. Kahle wena awusithathi serious. Kahle wena uyasigezela. Yava? Kutsho i-honorable members phaa ke ngoku zabe zisithi honorable members uqhubekeka nalento yenzeka apha, would be disrespecting uMendi because uMendi uzafika thina eklasini yakhe because of lento niyenzayo. Kwathiwa masiyekeni Mandase, makahambe lo mntu aphinde abuyele emva ayobhala esinye istatement esitsha. Yava? Wathi uChairperson ke ngoku, wathi uChairperson ndiyakucela ke Nkabza, njengoba sikunika ithuba loba ubuyele emva uyobhala istatement sakho esitsha, uze uzame ukugubulula lo bit of honesty, lo bit of integrity, lo bit of la bit of ukunyaniseka unayo apha kuwe ngaphakathi, so that xa uphinda ubuya apha at least ubuye nento evakalayo because le yona asivisisi ncam. Yava? Waba kanti ufakwe i-red card ke uNkabza e-ad hoc committee namhlanje, waphuma kanjalo Mandase ke ephuma phofu ebizwa ke ngoku njengomuntu ongathembakaliyo. Yava? Ebizwa njengomuntu ongathembakaliyo. Abanye bakho uShongo uthi I understand noyoba uNkabza athi ebe close kakhulu noGeneral Mkhwanazi because yinto le ibibenza close yena noGeneral Mkhwanazi. Yava? Wabe esithi uNkabza phofu. Kuthi uNkabza ke Mandasa kutsho mna wathi uNkabza yena noGeneral Mkhwanazi babe close to an extent that bakhe bathi ngenye imini berana i-errands baqonda mabadlule kwaminister eMpangeni. So uyabuza ke ngoku lemntwana u-evidence leader uthi zii-errands ezinjani ezinani zirana wena noMkhwanazi nobabini ezicaba ziyonilahlela koomacala wasempangeni. Yabo? Wathi ke na ke uNkabza wathi yo bandinganixelela kaloku umfazi wam ubukele nomfazi kaMkhwanazi ubukele and kuzawushuba bandinothetha. So into endinoyitsho nje yoba yayi-boys trip and ii-errands ezisasizirana yayizezikaMkhwanazi. So kwathiwa boys trip, errands, into wabesithi mna noMkhwanazi kukho into esizawufana naso. Kutsho uNkabza utsho apha kuthi wathi hey Nkabza asithembi kwaleyo at this point. Asithembi kwaleyo at this point. So ndithetha nani nje Mandase ke for the first time kujikiswe umuntu ku-ad hoc committee ejikiselwa into nokubana isi-statement sakhe sithetha pha sithethe pha ayivakali into ayithethayo phofu ume ngento yoba andinazi-gadgets zocheck ii-dates zam. Yava? So ke ngoku into eyadika ke ngoku the honorable EFF members into nokubana you could have done something. You could have said bana okay andinazi ezi dates, ndingacela unikezwe ii-gadgets zam ukuba ndicheck ezi dates while I'm preparing for iMadlanga Commission ne-ad hoc committee kwathini, but you did not do that. Therefore i-EFF ke ngoku Mandase ivule i-case against uNkabza for uxoka under oath. Yaba? So uvulelo lo case ke i-EFF ucaba iyabacapukisa kakhulu i-EFF. Nani guys nizazibona ii-videos iyayicapukisa abantu abaninzi nami bendicapukile to be honest. So silapho ke Mandase kwi-ad hoc committee neMadlanga Commission ke ibihleli namhlanje sizawukhavarisha nepati ke ngoku eMadlanga Commission bekusenza kantoni bekusekwengciza kwiMadlanga Commission today.